Que a sociedade ten que axudar ás persoas débiles. E as persoas, eso non é aplicable solamente aos discapacitados, tamén é aplicable á xente que sufre exclusión social. É iso o que aporta vida ao corpo. A mí me gusta ser actriz. Y si las actrices lloran o no lloran. Si... Bueno, si, bueno, que nosotros no somos, cuando estamos actuando, no somos nosotros mismos, somos otras personas. El objetivo no es ser perfecta, sino amarte a ti misma con tus defectos y tus virtudes. Además, se debe potenciar tu manera de ser, tu personalidad, tus gustos personales y tus talentos, diga lo que digan. Hai outra xente que aparentemente non ten ningunha discapacidade física ou psíquica ou psicológica e ten moitos máis problemas que a vós, eh? E non é tan feliz, nin é tan nin entrega tanto, nin ten tanta vida dentro. Por que, Alicia? Porque una persona que le cuesta expresar en palabras, con un simple dibujo, ya a veces, ¿sabes cuántas veces dicen que una imagen vale más que mil palabras? Sí. Pues el dibujo vale más que las palabras.